Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Diyos marhay na Biyernes na pagkaaldaw, mainit na po tabi. Tama ba? Long weekend gunyan. Piyesta official yung 27? Tama ba? O, sige tabi ha, maray pa ka mo dyan sa gobyerno asin kadaklan sa pribado. Pero kami sa radyo, diretso ang trabaho. Warang mga long weekend na yan. Sige tabi, minarespetar giraray kami sa lambang miyembro kan familia. Senyor Santo Cristo, viva Senyor Santo Cristo, Biyernes gunyan. Diyan sa Mission Church sa Dapdap, baka pasyar lamang pasalamat. Imaging diyan sa Santo Cristo kan daraga. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos, tingog kan banwaan na tabi. Nag-iimbitar mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 ning udto, kasabay ang paglaom na nagdiretso po ang dakol na nag-aarantabay kasubago. O kaya na igwa man ni nagdagdag. Okay na po yan. Katuwang tadya na mapresentar ka ng mga istorya ang news team. Chief Jimmy, Compadreng Al, Compadreng Jomar, Ans Galero, Joshua Bino, sa Manibela Henry Mata. Sa Control Technical sa AM Band, Compadreng Nal Baldo. Sa Newsroom, News Director Mar Dela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. Para po sa sumadakan mga nagbuburutuang istorya, lokal, national, international. And siyempre, igwa man po kaming news diyan sa samuyang social media platform. Yan pong nagkakabara sa nindong Bareta DCGB News Online. Tarabang-tabang pasinda dyan, kasabay si Jimos Barrios, Thresia Marilitana, and igwa kaming broadcast man apuera kan sa radyo. Sabay kaming nahihiling asin nadadangog worldwide netwide sa DCGB News Online sa Facebook, asin DCGB Legazpi City, Philippines sa YouTube. Sabay po yan AM Band, Traditional Radio, Buda sa online. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ako tabi iyonan sa indong Public Information Officer ng Bayan. Dire-diretso na kita kan istorya sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Makakaiba tangon yan, nagsumpa na asin matukaw bilang konsihal kan syudad kan Legazpi na si Councilor Jose Gregorio Iggy Ohano. Kung magbalikan ta kan nakalihis na daw, nagsumpa ini sa hampag ni Gobernador Atty. Edsel Grex Lagman bilang parte kan prosedimiento kan DILG matapos nga ni na mabakante ang posisyon sa sanggunian panlungsod kan Legazpi. Councilor, maray na aga po. Sa ibong nilinya po si Sir Pio Fernandez. Hello? Yes, Councilor Yes, good Iggy. morning, Sir Pio. Yeah, good morning Tabi. Primero, congratulations and welcome back sa public service diyan sa sanggunian panlunsod. Thank you. Mhm. Mapardarog sa... Opo, Councilor Iggy, kan mga nakalis na bulan, naglaog na tabi sa isip mo na posibleng makabuelta ka mananggad with the current situation sa Legazpi ka itong mga nakaagi. Naglaog lamang sa isip mo na makakabuelta ka sa konseho tabi, over? Well, of course, kunyan man sa tuya ito na posible nga ni mangyari. Pero syempre, dahil man kita talaga totally nag-asa na araw ito po sa mangyayari. But of course, ka nagluwas na decision kan N-Bank, Comelec. Doon man kita may mga kaurong kita ng mga amigo na nag-advise man o ika ang possible na
wala, legally na matukaw if ever na matanggal sa ito yung former councilor si Councilor Alvarizo. Now, during that time, Tabi, nagkaigwa ka na nin preparasyon lamang or what was your reaction then? Tinarabang ka na arog ka ng posibleng mangyari, Tabi? Go ahead po. Well, after po kay itong pagluwas kan decision kan NBank, siyempre kita po nag-ready man kita, no? Kauron po kita kan partido, which is same party ni po ni Councilor Al. So, immediately nag-prepare po kami kan mga kaipuhan na dokumentos para po ini ipreparar. And pigpasa mi po ini sa DILG as in kan partido mi sa DILG and of course sa Office of the Governor ang katuyang gobernador po yung appointing authority. Okay. Now kanakalihis na mga kumbaga panahon nagserbi ka man bilang konsyal baga Tabi Councilor Iggy ano po? Okay, nakapirang turno ka Tabi kay ito over. One term po. One term. Then, so attempt mo ka na second term, ito so dai ka nakasabay duman sa mga nanggarana, ano? Hindi po, nakapang 11 po kita. Pang 11. Sa first two. Okay, so talagang dai mo aram ang tadhana, ano, Tabi? Hindi po, hindi naman pig-expectar na araw po kayo ito sa mangyayari. Iyo. Now, with your assumption, ano so sa imong enot na ginibo administratively diyan sa opisina Tabi kan sa imong diyan sa sanggunian? Day pa man po actually kahapon nagpa-receive pa lang po kita ki assumption of certificate of assumption of office. So mahalat pa man po kitang formal na magtukaw sa sanggunian. So nagpa-receive po kitang letter sa Office of the Mayor, sa CLGO and sa Office of the Vice Mayor sanggunian. So dahalat lang po kita kinotice. Okay. So pero nagkuan lang talaga nagtikinot so of course appointment pagpirma kan sa tuyang gobernador kan sa kuyang appointment and so out of office. Iyo. So probably ano sa hiling Tabi nindo by Tuesday what will happen? Ta session regular baga diyan sa sangguniang palunsod. Can you participate na Tabi? Probably, siguro, by Monday or Tuesday, baka okay na. So, may transmittal ba paano eh. So, pag okay na siguro, pag may notice na sa tuya ang city, hali kina Mayora and kina Vice Mayor, so, siguro, pwede na po kita mag-assume sa office. So, pag nag-assume ka na, moving forward, is there a possibility na so sa imong campaign, kunya ka ito baga, campaign na cry, kumbaga campaign na of course. Ipasunod mo na, igagibuhon mo na? Yes, syempre. Kung ano man po itong mga programa before, i-continue naman po giraray. Dahil iyon po ang katuyuhan ta kung ata kita nagdalagan bilang sarong konsihal. So may mga pending pangani pa itong ordinances resolution. Ordinances na day ko pa natapos. So ito siguro for sure i-continue ta po ito. So sa hiling ko nothing new sa trabaho. Aram mo na ang in and outs diyan Tabi Councilor ano? Iyo po siyempre. But siyempre kay po tamang giraray mag-ikot-ikot sa mga barangays dahil siyempre kung ano pang po giraray ang mga existing na issues o problema na dapat na pwede tang magibuhat ki programa sa paagi po ki legislasyon. Yan, and anon sa imong magiging mensahe sa mga taga-Legazpi as a whole and sa imo man na pag-iriban na naman giraray dyan sa sangguniang panglunsod? Go ahead Tabi. Again of course gusto ko magiraray magpasalamat na kita po nakabalik maski nga ito ako bako man arog ito kaugma dahil namumundo man po ako sa pangyayari sa kuyang kairibahan. Siyempre colleague ko po yan si Councilor Al. Aram ko man kung gaano iyang ka-dedikado sa iyang trabaho. Alagad siguro ang kuha ko na lang of course I'll continue kung ano ang mga programa man niya na na-establish dyan.
Of course, gibong taman po gabos na paagi medyos para makapag-crear yung mga magagayo na ordinansa na favorable po sa mayorya. Of course, lalong-lalo na po sa tuyong marginalized sector. And syempre makakaasa po ang mga legaspenyo. Nakita po, delikadong matrabaho man po ginaray para po sa kakarahayan sa tuyang syudad. Okay, sige. Congratulations and sigurado ko saro sa maugmahon pa itong sisay na nga ito sa taga-BID na Uhano man ang apelyido. Sisay ito? Kung po ito, tito ko po, tulang po sa ko yung ama. Si Uncle Joseph, iyo po. So, barkadahong ko, kaso saro nag-Viber naman sa ko. Sige naman ang binoa. Sa'yo na destino ng lalaki. Mabuti ito, di pa nga po kami personal nakapag-ulay. Oh, sa'yo nito nagka-destino ng lalaking ito. Sige, sa nang Viber sa ko. Oh. Una po sa Naga, Samsur po siya ngayon. Ita, pag magluwas lamang ki nasyon di, dumang nakita sa dahil nagtamagbulta. Si Josepos. Pasaran mo sa inda. Yuta pero nakaisi naman ito nakabultada ka na dyan sa konseho? Nakaisi na ito? Po. Okay. O di, sige. Salamat, Councilor Iggy. Mabuhay ka. Thank you man po, Sir Pio. Salamat. Sige. So, yan tabi Sir Pio, matukaw na Councilor Iggy sa Sangguniang Panlungsod ng Legazpi, Councilor Iggy Ohano, matapos na ma-appoint sa ni Governor Rex Lagman. Iban si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Kasabay si Councilor Iggy Ohano. Nothing new sa akwa ni Councilor Iggy sa trabaho. Aram niya na yan dyan, konsyal na yan Okay, sige. We will be right back. May mga hanap boy na si Padingnal Pakalis kan mga pagiromdom. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enot mong namit, igwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Bawal na usok sa atin, baka ako higain, di nakakagala ang bisyo.
November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. JV sa Bishop Lifestyle! Isang paalala mula sa Iling Department of Health Bicol Center for Health Development. People making lists, buying special Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya tong ipamati sa mga kaakian na kapo sa pagkabuhay. Ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nindang regalo. Tawan ta Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunodan sa indang kahagadan sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-iedad din 5 hasta 8 anyos. Residente kan Legazpi asin munisipyo kan Daraga. Ang mga aki na gusto ng regalo, pwedeng ipadaraan sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, mobile number, asin regalo na muyang maresibing mo na Pasko na daay masobra sa 500 pesos asin iatod sa DCGB. Asin pwede man na i-text sa mga minasunod na numero 0966-203-0034 and 0928-777-5548. Asin pwede man i-comment sa DCGB News Online Facebook page ang kompleto na detalyes. 200 na aki ang aakomodaron sa paagikan first come first serve basis. Sarong aki kada pamilya ang pwedeng magpadarakan sa indang wish na regalo. Ang paglistakan mga kahagadan kan mga kaakian hanggang Disyembre 6, 2023 alas 5 ng hapon. Ang paghatod kan mga regalo gigibuhon po ang Disyembre 11, 2023. Iko-koordinar kan DCGB sa mga barangay officials asin ang drop-off point ipapakisuyo sa mga barangay hall. Sa mga interesado na mag-sponsor, mag-upload o mag-text sa mga announcers asin reporters kan DCGB. Kaya ang ngunya na Pasko, share your blessings sa mga aki na nangangaipo. Wish ko, regalo mo 2023. Merry Christmas sa Indogabos. Halit sa DCGB. Always number one. Always at your service. Why don't you feel love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs. Pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa silyado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakaplikod na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Ang surf bar, new look na! Pula, puti, ha! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng surf bars, ang galing-galing! Power pula! Surf yan! Power puti! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf bar, new look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game.
Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras, Pilipinas, 9:31. An oras hatod sa Indukang. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. EO Executive Optical. Expert Eye Care. State-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO. Love your eye. Knorr Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Knorr. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Yes! It's Christmas time! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Thank you so much sa paningnal. Sarong bulan na sana. Christmas na naman bagano. Yan, it's 30. Tama ba? 30 o 31 days? 30. Yan, 30 dias. Sagkod sa Christmas tabi.
So gusto tabi man na magpaabot pa kan sa inda man na sponsorship for 500 pesos lang po tabi, 500 pesos lang. It will go a long way para diyan sa samuya man na kunyang baga proyekto. In fact, ang nagpapaugma po kamong mga paraantabay, bako kami kamo ang mapaugma nagisa na kaming tulay pinag-conceptualize sa nainikan management ining Wisco regalo mo. Kamo po ang mapaugma sa mga kadaihon na parareho niya to. So, aki kan mga kadaihon na gusto man makakuaman lamang makareceive nin simple token of happiness ngunya na Christmas sa kantidad no 500 pesos tabi. Yan, ma-sponsor lang kamo sa 500 pesos. Darahon lang digdi sa DCGB. Hanapon si Thresia Marilitana 200 na mga kaakian iyan covering yung Legazpi City and Daraga area. Tabi yan. Gun mo 500 pesos. Ibabakal na iyan in regalo, papatos-patuson mi man iyan digdi and i-deliver duman itatao sa mga aki na nagmamaot man makakuaman lamang ng regalong kawata na arog kaini. Kakuaman lamang ning regalong bado ngaya. Yan mga nagmamaot baga pero ito sa pang idadan tabi 8 years old ba yon? Basta mga aki yan matatabangan mapapaog mataman ngunyan tabing Christmas tabi 500 pesos lang yan Wisco regalo mo. Sige, kasubago nagantabay naman kita as early as mga 3:30 AM hanggang before 6:30. So Department of Agriculture nakahuro na si ASEC ba yun Assistant Secretary Arnel de Meza. Yan. Hilingon nindo na-istorya ko na ini ka nakalis na semana gito within this week sometime within this week. Nagkakaigaw na naman po ning pag-shoot up kan presyo kan bagas. Nagkaperang si bana sa nabaga o bulan kayo dito pagkatapos na hinali yung price ceiling. So pig-impuner kan gobyerno na dapat baglangkaw sa arog kay ni kada kilo ang bagas, lalong-lalo na itong well-milled buda ordinary rice, regular milled buda ordinary rice. Taining regular milled buda well-milled rice, sudig diyan na mga lokal na ani tabi sa satuya. Okay, now kasubago sa entrevista ni kay ASEC de Mesa kan Department of Agriculture, nagpapasalamat man kita pareho palan sa indang namamalisyahan na ang line of theory ninda na talagang igwanin grupo o konsisay man na nagmamanipular kumpadreng kan supply as in presyo kan locally produced rice. In fact, maruluwas naman ini sa Bareta, taod-taod alas 12, dyan nabanggi sa aga. Magkakaigo na sindaning massive na paghihiro so Enforcement Division kang Department of Agriculture sipon mo padignal duman sa Manila mismong ang nagtataram na daw ngaya kung susugun na ining mga darakulang rice traders iyo ngaya ang nag-iipit kan supply. Aram nindo kung sisay na nagtataram kaan so mga para tienda na mismo sa saudan pampublikong merkado. Kung sa indo man nagbabakal so mga parehotang ordinaryong konsumidores na daiman kaya yan na marahalo na klase ng imported rice, tigahanap ta sa locally produced rice, well-milled buda regular rice. Ang nagtaram na kaini so mga paratienda na duman. Daimi na ngaya na aaraman kung hain na idung so inarani kan sa tuyang kapwa parauma na tunilada na paroy na
ibinenta sa mga rice trader. Ang nagtataram na kaan mismo, so mga retailers, yan ang mga nasa saudan pampubliko. Na ining mga retailers naan, biktima man sinda kan manipulasyon. Tasinda, minabakal man sa naduman sa mas darakulang traders. Ining mga retailers, yan ang mga nasa saudan ta. Kuha na sinda, sarong kurit na sana, nagiging na sindang end consumer. Ang end consumer, kita na mga nagbabakal. Nagbabakal kita sa inda. Kumbaga, bago makaabot sa to, sinda ang ultimong, saro sinda sa ultimong kabtang kan, kumbaga, cycle kan bentahan kan bagas. O, kaya, sabi ni Secretary de Mesa, Assistant Secretary, tama ngaya, tahilingon nindo, tuniladaan inani, na ibenta ngaya iya na monitor mi na ibenta kan mga parauma sa hababang presyo suparoy. Alagad daingon niya ning nagluluwas ta mismo nga ning so mga retailers daimin na ngaya susug kun hain na ito. Igo nga ni duman sa Manila nin mga stalls nin bagas na dain na itong so regular milled buda well milled rice. Now, ini po pinag-istorya tata maabot ang aldaw digdi sa satuya sa lokal, mamamate ang tanaiyan. Now, the point is, arog kay ni, marasa pa mambaya ining nagakapira na nagmamanipular kan padingnal, pigkakawatan yung staple food niya to. Day kita mabubuhay baga kunda inin maluto dyan. Angon yan, ang saro pa sa nag-bolster o baga itong so nagpakusog kan theorya na talagang igwanin hoard ka iyan is igwa pa man dumanin nagluluwas na regular milled rice compadring nal sa Manila di ito na sana pero brown na ang kulor na ang gustong sabihon padingnal pigparatago na ito. Ngunyan, kanday nagayod ba madali ng maraot sa kailinuwas kan mga darakulang rice trader. Kaya iyon ang theorya. O ngunyan ngayang medyo malain ang estado, madali nang dai pwedeng konsumuhon kan tao, ililuwas na kan mga rice trader. O kaya iyan ang saro pa sa pigiling possible gaya na iyan na nahihiling panindo dyan sa saudan sa Manila na maraot ng kunyan, estado medyo brown na, supig para tago paan ka ito kan mga darakulaon na traders. Bako iyan supiga para sabi ta ka ito, something must be done. Pigkakawatan kita, bako manasala kang gobyerno, kundi daita pwedeng mababasa, the government is doing all its best, kaya lang igwanin grupo na mga swapang ganid. Gun mo kakawatan mo ang basic na papa kan tao o hihilingon tatabi sa mga masunod na aldaw kung igwang magiging resulta ini na pinagsabi ni Asek Arnel de Mesa na magkakaigwa na sindanin matinding trabaho sa Enforcement Division. Siguro nga ni kutana ang Department of Agriculture iyon ang saro sa tawan dapat nin intelligence fund padingnal. And in relation with that, utruhon ta na naman maski garon na kita sirang plaka sana kuta na buhay ngunyan so Economic Intelligence and Investigation Bureau na nasa irarom ka ito kan Department of Finance. Itong EIIB ka itong mga nakaaging presidente dahil ko lang aram kung sisay na presidente sana ito nakasagkod ta. Winagas ito, tinunaw ito. Ang trabaho kayan padingnal, iyo ang pagsubaybay kaining mga traders niya to digdi sa Pilipinas, tanganing makontrol asin maibitaran ining arog kaining sitwasyon. So nagmamanipular sinda kan supply asin presyo
kan ano man na commodity, lalo ng basic commodity. Yan ang trabaho kan EIIB, pigmo-monitor ninda yan. Kan nawara na ito, iyan na baga, pauro-utro na, kikawatan su bagas, kikawatan su sibuyas. Sibuyas, naglalangkaw na naman ang presyo. Kaya yung tabihan ng sitwasyon, inda ko diyan sa mga paraan tabay lamang niya to. Igwa pa kamong nahiling dyan na regular milled, the well-milled rice, and kung igwa, kung gura ng pamresyohan. Sa dainang kalag ang gibo-gibo ka ining darakulaon na rice traders na ini. Imagine, ang nagtataram na mismo sa mga tindera, ay minangayaram kung hain ito. No less than the government, through the Department of Agriculture, nag-asigurar milyones na tonelada nin paroy ang inani and ready pa nga niyan sagkod makaabot sa first quarter kan 2024, and then yet ininatabi naglalangkaw na naman ang presyo kang bagas, nagpupuo na duman sa Manila, and it will have a ripple effect, domino effect, pasiring na endig di sa tuya sa kunyan, sa ibaba, sa mga probinsyas. Sana tabi ma-resolvera na ayan dipisil. Nakakaya ba akan alunan ninda na mag-alon maning masiram na pagkaon ning darakulaon na rice trader hali sa pinagmanipular na kinawatan nindang presyo pipatios ninda ang mga komong tao. Good day, Sir Pio. Sana po makaintra man lamang ang naki ko dyan sa Wisco regalo mo, maski tagadigdi po kami sa Kamalig. 7 years old po, sarok kami sa tios na familia. Abay sa natabi, hilingon taan magiging assessment po kan sa muyang management. Pero initialmente tabi paano is Ligaspi Daraga area muna. Ligaspi Daraga area tabi. Oy, ining 4 kids, ining si Sir June. Baka nakaantabay ka Sir June, may konmanda siya 4 kids. Yan, paano pa sistema tabi ka ini nag-chat sa satuya. Paano po makuaso sa imong sponsorship yan. Sir June, tabi paano po kuha sponsorship mo. 4 kids banda sa iya tabi. Igwa man kita nin paradangon pala na. Although bako arong kan kadakul na kunya. Igwa man nag-sponsor. Salamat pong maray. Apat na aki manda sa iya tabi. Simbagong ko lang ining chat ninda. Po yan. Salamat po yan. Salamat po. Baka nakantabi ini si Sir June. Yan. Pwede man ka mo magpaabot nin Texas sa kuya kung igo ka mo nin interest na mag-sponsor tabi tayo. Turn over tayo di sa opisina. Ano tabi? Uda kung paano yan makukuha tabi. Me gusta mi así, me gusta mi así. Mabultaan sa tuyang pag-iriba-iba, pakalis giraray ka nagkapirang mga pagirumdum. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGB, and Exciting Bicol Pastores 2023. Exciting Bicol Pastores 2023. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2023, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2023. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang mga abilidad sa pagbaile asin pagkanta sa laog ng 8 minuto sa paagikan tradisyonal na Pastores Abilen. Ang third placer, mauli ng 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dancing, 10,000 pesos. Best in Costume,
10,000 pesos. As in Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2023. Live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, as in Radyo DZGB. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM now. Choose what's true to you. Kasama ang GSM now. Try the true flavors of mojito, margarita, gin pomelo, and light gin. Drink responsibly. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Tayo na sa EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. Executive Optical, ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko dati. Medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa Bayani Proper Diet as in exercise, puro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa Bayani Proper Diet as in exercise, puro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asing kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asing sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tuwing Yugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 ng pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At
nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Una ang Pasko sa pansit, adobong spaghetti ko. Bing! Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na miti sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na miti special with Nor pork cubes. Una ang Pasko sa pansit, adobong spaghetti ko. Ito po si Coco Martin at ang bilin ni Lola. Huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Check ng Brightlet. Hanapin ang check ng Brightlet. Pag may check, that's Brightlet. Symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, ni maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maot po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugtos, harmonia, ipagkinarabangan niyang mga libungenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyang kiyang serbisyong may malasakit sa libungenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Ade, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal ng mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakul ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig ka nin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi. Dakul ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuon ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Cabanatuan, Legazpi City. Kay Kuya nung nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nana at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Tumbadang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kidney problem na solusyonan dahil sa 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Ako nagkasakit ako sa kidney failure, tapos kung saan ako ng hospital at pagkamot. Pagkatapos ko ng cleansing, naramdaman ko na unti-unti na akong gumagaling. Masarap ang pakiramdam mo, nagpapasalamat sa Panginoon Diyos na nagbago ang aking karamdaman. Ngayon malakas na ako. Dorigo, Perpranca, 66 years old. Nueva, na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asan itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID as in latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang discrepancy
deskwentong ini otomatikong i-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay na accomplish application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offer tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Jorem Arcangel asin kambilog ng pamilya ang malipotok na pagbati ning maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom nga, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang daig pagkakasinabutan sa lampang saro. Maut niya nga kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Villar. Sa giraray, sa gabos ng mga taga-Villar, hali sa indong mamomoto na alkalde, Mayor Jorem Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Pag nakshoot ko inig behind the back habang nakakantena sa auto, 60 million pesos ko ha. Sa Bingo Plus, pisa mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Itinalaan sa Nobyembre 28 ang pagdangog sa kahagadaan ni dating Senadora Leila de Lima na may baliw gikan sa Sablayan Prison na pasirin sa New Bilibid Prison o NBP sa Muntinlupa City ang 7 inmate witness na nagpahayag din kagustuhan na bawiunan sa indang mga alegasyon sa natadang drug case kan dating Senadora. Nakaluwa sa karasel sa de Lima matapos siyang tugutan kan korte na makapagpiyansa ng 300,000 pesos matapos ang maabot na sa 7 taon na pagkakapreso. Naglalaw man kampo ni de Lima na ang pagbawi kan 7 testigo mga katabang sa pagbasura sa natadaan niyang kaso na may kinaraman sa droga. Hinagad man ni de Lima na may balyo sa NBP ang nasabing mga inmate para sa seguridad kan mga ini. Ipinagordan kan Muntinlupa Regional Trial Court Branch 205 sa proseksyon o prosekusyon na magtaunin komento o pagkontradigdi sa laog nin tulong aldawa. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Noon hanggang ngayon. Lamang ka sa malaman. Right Med. Pag may check, that's the right one. The right one is Right Med. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule,
Maging liver lover, Liver Aid na. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kuya kasi kong Joey Salsera, ang idulutan nasa dainang iba, Joey Salsera. Pagkakasan pagatulugin, sa isya pasintol padaba. Sagapos na Albayano. Kay kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, daunang nagipuhan padagos pa ay magsilbi ni Joey. Ang satuyang pugrisista. Joey, maburot matinabang. Joey, malalaong mataiyan si Kong. Joey! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Tingong Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadreng Nald. And sige, diretso ta na ang programa. Ining si Sir June Trilles, madigdida sa DCGB, mahapit na lang taon-taon. Sige tabi, Sir June, ha? Hanapon lang ni Dudigdi si Thresia na Litana para mag-turnover kan sa Indopong sponsorship. Thank you so much, tabi, Sir June Trilles. Apat na aki manda sa iya. May mga report pa kita dyan sa luwas. I-connectar ta ang linya kay Chief Jimmy. Chief Jim, good morning. Yes, salamat pa rin. Maray na aga sa mga dagdag niya itong balita. Nagkapirang taon dahil kay Provincial Jamboree dahilan sa pandemyang COVID. Alagad ang BSP Mayon Council sa pamamayo kan chairman kay ni dating Gobernador Noel Rosal liwat binuhay ang scouting activity. Ngunya na
medyo normal naan sa tuyang palibot tabi pa di alagad imbis provincial jamboree isinagibo municipal camporal na muna. Puta na provincial jamboree na ang plano garing durante ka nagparlano kay ni an mga opisyalis kan BSP Mayon Council ligwa pa nin mga evacuees provincial jamboree site sa barangay Basag, Ligao City dahil Alboroto man kan Bulkan. Mabo yung pinauruli na ang mga evacuees sama na sa mga schedule in activities sa Camporal kaya ang nalawos Camporal tabi pa di simultaneous ngunyan na pagpal daw sa kada munisipyo y syudad kung ngunyan daw Nobyembre 24 sundo Nobyembre 26 ang Camporal activity. Kumbaga, kumpadring Jimmy, dahil na biniriyo sa gabos na munisipios, kanya-kanya na muna pero sarabay-sabay. Sarabay-sabay tabi pa di. Araw sa mga activity nila, the same sa provincial jamboree, although limit sa Nabaco Birio as probinsya. Sa ngunyan, igwa man in basic training course for unit leaders yaon ngunyan dyan sa Salvacion Elementary School sa Daraga. Opo. Parte ini kan liwat na pag-aktibar ka na mga scouting activities and siguro mga pag-level up man kan mga plano, programa kan BSP sa mga masunod na mga taon kung jamboree na ang mangyari. Yan, sige. Kaya mga lasiba na kada munisipyo guanin mga camp sa camping ngunyan Camporal yan na pigapon. Yan sabi pa din, ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, kumpadring Jim. Isihon tadaw man ang dagdag pang report duman sa 1st District. Kumpadring Jomar, good morning. Hello, kumpadring Jomar. Salamat, Pading Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa dagdag nga bareta. Naghihiro na ang recount na hagad sa korte ka nadaog na kandidato sa pagkakapitan sa Barangay 4 kan Banwaan kan Malilibot. Ini matapos na magpaluwas na nin order si Judge Cherily Alabagan Alminana kan Municipal Trial Court of Bakakay Malilipot para sa election officer kan Malilipot na si Patrick Pareda na isumitir not later than today sa 24 ang mga yabi kan mga ballot boxes lista kan mga botante na may voting records na asin iba pang election documents or paraphernalia sa mga clustered precinct numerado 18A, 19A, 15A, and 15B, 16A, and 17A, pati na 20A and 20B, duman sa korte. Susog sa order, kay puwan na may sumiterian not later than November 24, alas 2 pagkahapon, iyo na ito ang babasehan kan pagpuon kan pinaghagad na recount ni nadaog na pagkapunong barangay Amado Bilangil Jr. kontra sa incumbent asing guminana kiraray na kapitana si Mary Jane Bilo Onoya. Sinyales ini na natiro na so pinag-file na recount and sa mga masunod na aldaw malalaoma na pwedeng ang sunod ng ipadaraduman iyunaan ballot boxes mismo bako ng sumangayabe mainot ng yan suyabe iyon mga ballot boxes mismo para mabuksan para po nanaan pagbilang kiraray sa apat na mga clustered precincts. Pinag-aligar ni Bilangel na dakul na mga boto na para sa saya kuta na. Alagad kan pagbasaha dahilan ta suboto ta iman isinurat duman sa space para sa kakapitan, bakante lang ito ikinaag sa space para sa number 1 na kagawad
may pagtubod si Bilangel na dapat ipigbilang ito sa iya, asin dahil dapat disqualify o basura kan Board of Election Canvassers. Si Bilangel binayaan ng 15 boto ni Jen B. Lonoya, asin sa pagtubod ni Bilangel, pwedeng ganahon niya ini dahil lang posibleng abot sa 31 ang bilang na maguguno ang bilang na oboto na maguguno ninda in kaso na basahong giraray ang mga ini, asin ikredito sa saya ang mga questionabling mga balota. Yan. Di madali kumpadring Jomar, madali ang dalagan bako aron kan mga recount sa ibang level. Medyo maluyang mo yan. Anytime pwedeng pumuunaan basta masumitir na itong mga records na kaipuhanan. Apo. Yan. Ang nangyari pa lang kaan, imbes na maisurat sungaran kan ngaran i-apelyedo kan kandidato pagkakapitan, dahil man naibugtak duman sa slot linya para sa kapitan, naibugtak duman sa number 1 na para sa kagawad. Apo. Igo man agad ka, matitesting na naman mo yan sa mga provisiones kan Omnibus Election Code sa pag-apresyar kan araw ka ng mga sistema. Tama pa din. Yan, Kasi pa de data manaram ko na tama itong ginibukan Board of Election Canvassers dahil lang iyo man ito sa pag-apresyar ninda, sa pagsabot ninda. So ito ang paglalabanan, ito tama ang ginibo dahil. Pag na patunayan na sa lasog ginibo ninda, ibibilang ito duman na dagdag na boto kay Bilangel. Makakalamang siya nin. Ang sabi ni Bilangel, duman sa sarong presinto, basado sa watcher niya, tulo ang arog ka ito. Yan. I don't know kung saan na nagkuapa nin iba pang mga datos o impormasyon si Bilangel, sa duman sa pinag-file niya sa korte na reklamo, nagkapatunay da itong sa iyang sarong watcher na igwang tulong arog ka itong boto na nariparo siya na dahil binasa. Alaga duman sa reklamo na Bilangel, sabi niya na kung gabos ngaya bukasan itong balota sa bilog na barangay, apat na cluster precinct, pwede ngayang umabot sa 31 ang may diferensya. Yan, kumbaga igwan ng substantial na magiging epekto duman sa resultadong nagluwas. Dahil lang sa binayaan man sana siya ng 15, kaya tinugutan kang korte ang recount. Yan, okay. Yan pa rin mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa pagsubaybay kan istoryang magayon na sundan taanta ngunyan tanan naman ma-appreciate itong pag-aplikar kang provisiones kan Omnibus Election Code manunungod sa pagbasa kan mga isinurat na boto sa balota. Yan, manual Yan, sige. Ito ang reklamo duman sa report ni kumpadreng Jomar sa sarong kandidato dahil man naisurat kan mga botantes ngaran niya para sa pagkakapitan, kandidato sa pagkakapitan, imbes na maisurat duman sa linya intended for the barangay captain sa balota, naisurat duman sa number 1 sa kagawad. Igwa kaanin mga provisiones specificamente sa Omnibus Election Code whether it will be stray ballot or bibilangon para duman sa kandidatong kapitan mananggan na isala lang sa pakabugtak sa linya. Ang narurumduman ta kaya na malinaw kung daiman in ibang kandidato na kapareho ang apelyedo o ngaran duman sa kargo ng pagkakagawad, ibibilang yan duman sa pagkakapitan. Yan, hilingon ta mananggan kung araw ka na magiging findings kan korte o kaya desisyon. Makaskas nagdadalaga na. Nagkatulong si Mana pa sa nagaydan ipinag-report ni kumpadreng Jomar haligyan sa tabako. Ngunyan pipa sumitir na sugabos na paraphernalias, dokumentos pati liabe kan mga ballot box kan korte. Pinapasumitir na kan korte.
Si Joshua may istorya man. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Tatiyo, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pang Mareta, kumpirmado, murado na sa listahan. Kan pwedeng dumalagan bilang SK Federation President Provincial level. Inisirti yung si Sofia Baldo. Siya ang SK Federation President kan Daraga Albay. Ini matapos na mismong si SK Chairperson Sofia Baldo ang magkumpirmar kan siring na bagay. Kung siya sigun sa iya, digdi lang ngaya ako sa Daraga. Dahil siya attempt na kandidata sa provincial level. Roger Pada, pero nagbutwa kaya kan mga nagkaaging mga Alda Serpio, nagbutwa ang pangaran ni Sofia Baldo bilang naiwiling nga ni na posibleng dumalagan man SK Federation President provincial level. Pero ngunyan susunod sa iyang kumpirmasyon tabi Serpio habang nagirani ang eleksyon kat SK Federation, mas nagiging malinig man ang datan para duman kay SK Chairman Gamboa kan Kamalit Albay na iyon na bagay so kumbaga tigaanon siya talaga na madalagan bilang SK Federation President provincial level. Yan, very good. Okay, baka magluwas post si Gamboa kan Kamalig. May posibilidad. Oho. Kung maariglar iyan, kunya na, one down, dahil na nagsayo man na itong so, pigbabana, Roger, yung talagang sa piso, bilang nagbubuto na pangaran, so, ngunyan, wala na susug sa personal niya mismong konfirmasyon. So, posible, po ang mangyari tabi sir kay kundi nakibang magbutwa na pangaran hanggang sa November 13. Yan, so yan ang gulo kan istorya, na posibleng daining kalaban ining si Gamboa. Yan. Sige. Mismo na si kunya si Sofia na Baldo ang nag-confirmar kaan. Tabi? Roger Chipita kan Martes maganagatin din kan kumbaga inaugural session man ini para sa iya and duman tampang kan DCDD do ibang members kan media duman sa nangyaring konfirmasyon niya kan siring na bagay. Okay, kopya. Alright, tabi Sophia, kung magkataon man, taga-Kamalig man giraray ang provincial level SK Federation. Alright, Joshua, DCGB. Thank you so much, Joshua. Sa istorya, hali dyan sa luwas. May posibilidad na dahil kalaban ining si Gamboa sa pagka-SK Federation President. Saro na lang, simpleng ko niya. Sarong istorya pa bago kita tapos ko niya na semana for a while. Yan baga sa may Santa Ines, pag rush hour itong laog kang klase pagkaaga, pipostand dyan kan PSO, as in igong ibibugtak sinda dyan na markers baga, na no U-turn and no left turn. Kung hali kang Albay o Daraga, magi ka dyan sa Santa Ines, igwa dyan yung series of temporary road signs, directional signs na saro duman o kaya nagkapira duman, no U-turn. Iyan na U-turn baga kumpadring nal, kung minabiririk baga dyan managad ang bihikulos, natitenga ang traffic. Halaba, grabe ang efekto. Ang sarong pasaway sa ng bihikulo, driver ng bihikulo, ang efekto kan grabe. Yan, halimbawa, halik ka man Ligaspi, may U-turn man, mabalik naman Ligaspi, tamahatod nin estudyante or halik kang Daraga, Albay, mahatod ng estudyante, pasiring Santa Ines, dahil ka pwede mag-U-turn. Kung ma-U-turn ka dyan, makrear ka ng traffic. Talaga matinding traffic yan, lalo pag rush hour. Ang problema pa di araw ka ini. Di okay nakapwesto na yung mga PSO and ibibugtak yan ng mga directional signs and pighahali man sana after office hours. Kaya lang, ang mga Pinoy talaga, pera de los ubos, ang dunong yao na. Di iyan na U-turn baga, ibibugtak nila na no U-turn sign, ibibugtak nila yan dyan sa may primerong gate baga kan Santa Ines, kung hali ka sa Albay, igo dyan yung gate na dakula, sagkod sa Kalabaan kang Calle Rizal na, pasiring dyan sa may Land Bank of the Philippines, pasiring naman duman sa Saropang gate sa kan Santa Ines, and paka uro init-unitan pa bago mag hospital ni Dr. Ante. Yan. Hali kang Daraga ha, Albay District. Minasurunod managad pa de ang mga bihikulo so may mga ihahatod. Kaya lang insiste, ang ultimong marking dyan, so signal dyan na no U-turn, nakabugtak dyan sa may hospital ni Dr. Ante.
Pakalapwas na pa rin, dahil nga ning duwang dangaw, suhaling daraga na bihikulo na may darang estudyante na ibababa dyan sa may Santa Ines, lalapwasan sa na itong pinaka-ultimong marker na no U-turn. Duwang dangaw sa nalapwas, mamaniubra, ma-U-turn man giraray pa di. Iyo man giraray ang resulta. Traffic, na i-atras na pasiring digdi sa Legazpi. Duman managad sa may Santa Ines, dai. Pero ang youth, so mga bihiko, so mga may matagasampay or what, malampasan ng diit duman sa ultimong directional sign na ito na no U-turn. Ma-U-turn, surunudan pati na, sunudan ko kasubago. Di ano pa, so traffic naman kan bihikulo coming from Legazpi, pasiring sa Albay District, bago umabot sa Santa Ines, iyo man giraray. So duman sa may Santa Ines, din problema, free-flowing. Taan kausa, ito na naman nasuhali sa Albay na mahatod gayon din mga estudyante sa may Santa Ines, totoo dahil sinda na U-turn dyan, sampang kan Santa Ines, sampang kan na main gate, pagkatapos hindi sa may ikaduang gate, sagod sa may land bank. Paglampas ninda dyan sa may hospital ni Dr. Ante, yaon man dyan nakabugtak sa ultimong mark signs na ito na no U-turn, dahil nga ni duwang dagaw, mabirik na naman sinda. So resulta, so mga hali sa Legazpi, uyan na so stretch kan traffic, sagkod na duman ang problema pa sa may junction, palaog sa may SM, duman baga sa may Sea Oil gasoline station. Yan. Jesus Mariosip kita baya adi. Ano daw kung umabante sinda pasiring, may mga gasolinahan baga na pwedeng mag-U-turn sinda, duman umagi ano. Tal kumesta iyo manggiraray. Napaano daw kita ka, ano pag-abot sa traffic o bataan iba malang iisog, ano, yan, na mga driver, yung mga may nasa, kumbaga sa road rage, yan, pagkatapos, igwa pang nagkakapira man na driver sa kunyan, sa pampublikong bihikulo, nasundan mo, pag igwang mapara, minapondo sa na dyan sa tahaw kang kalye, tapos sinyalang ka pa, sige na nga, abanti na, nakasunod ka, Sus Mario Josep naman o. Tingog kan Banwa. Ano ba yan? Sa pangarang kambilog na puwersa kami po naglalaom na natauan mi na naman kamo sa abot kan sa muyang makakaya ngonya na semana sa paagi kan informasyon kalingaan asin iba pa. Day maghali, tulos na masunod po ang programa ni News Director Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat. Viva Señor Santo Cristo!